La madrugada de este lunes 23 de agosto falleció en la Ciudad de México a los 96 años la actriz Rosita Quintana, una de las más grandes estrellas de la época de oro del cine mexicano. Trinidad Rosa Quintana Muñoz nació en Buenos Aires, Argentina en 1925, pero fue gracias a Jorge Negrete que encontró su vocación en México. Su filmografía consta de 59 títulos, entre los que destacan Mala Hembra, El Mil Amores, Cielito Lindo, No Me Defiendas Compadre, entre otros que le dieron enorme popularidad. Durante su carrera compartió créditos con personalidades como Pedro Armendáriz, Arturo de Córdoba, Miguel Aceves Mejía, Fernando Casanova y Pedro Infante. Su primer matrimonio fue con Sergio Kogan, con quien tuvo dos hijos, Sergio Nicolás y Paloma Guadalupe, para después casarse dos veces más con Julio Chavira y Jorge Darnell. A México le debo lo que soy, es la frase con la que Quintana agradeció a nuestro país por una carrera llena de éxitos.